Nyob zoo, nyob zoo os lawv cov thawj coj thiab os lawv cov tswv cuab txhua leej txhua tus, txog rau cov niam cov txiv phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws uas nej los pom kuv qhov clip video uas hais lus Hmoob qhov no. Hnub no kuv zoo siab ntau yuav los ceeb toom ib qho xov xwm zoo rau sawv daws. Ntawm peb tuam txhab os lawv peb yuav muaj ib lub koom txoos loj los yog peb yuav txais ib lub ngas loj nyob rau ntawm Coob Vas Tsheej Rais, vas thib 4 lub 12 hlis xyoo 2565. Hnub no kuv thiaj li zoo siab los caw txhua leej txhua tus uas nej tsuas pom kuv qhov clip video ntawm no uas hais lus Hmoob. Zoo siab caw txhua leej txhua tus los koom peb lub ngas. Vim li ntawd cov uas nej tsuas nyob rau sab Thaib teb los nej npaj siab tos, cov uas nej tsuas nyob rau txawv teb chaws nej tsuas npaj nej lub sij hawm kom ncaj li peb lub ngas vas thib 4 lub 12 hlis xyoo 2565, es nej thiaj li tau los rau sab Thaib teb los saib peb lub ngas thiab los koom peb lub ngas loj. Nyob rau ntawm peb lub ngas loj ntawm no peb yuav muaj kev lom zem ntau tsav ntau yam. Tsis tas li ntawm lub ngas ntawm no peb haj tseem yuav cam prab kuam nam nkauj ntsuab los yog Miss All Love International xyoo 2566. Vim li ntawd kuv thiaj li los caw peb cov phooj ywg los yog cov tsoom niam tsoom txiv phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws uas nej ho tsuas xav tuaj koom peb lub ngas thiab. Ntawm peb lub ngas ntawm no peb yuav muaj khoom plig ntau tsav ntau yam coj los rau sawv daws tuaj koom kev lom zem thiab tuaj lub roo vas tuaj tshee tshoj. Xyoo no peb muaj roo vas ntau heev mus laj khaj 1 lab npaj. Ntawm peb cov roo vas ntawd nws muaj li klwj ntshab fais fab, TV, tub yees, mus rau saw kub nplhaib kub, mus rau ntawm cov khoom plig thwj thuaj pais, txog rau ntawm cov tsheb mos tau xais thiab tsheb loj huv si. Yog li ntawd ntawm xyoo no peb cov khoom plig mas muaj ntau heev li uas yuav muab rau sawv daws uas nej tuaj koom ngas los yog cov uas nej ho tsuas tuaj koom kev lom zem tau nrog peb lub roo vas ua ke. Xav nrog peb cov khoom roo vas ntawd, yog hais tias leej twg nej ho tsuas yuav npam xav los lub roo vas tiam sis leej twg ho tsuas tuaj tsis tau nyob rau ntawm peb lub ngas, nej xav maj yuav peb daim npam uas khauj ngas. Yog tias leej twg tuaj tsis tau, nej fam nej daim npam ntawd rau nej cov kwv tij tuaj los yog fam rau nej cov thawj coj los yog nej cov phub nam tuaj koom kev lom zem uas lawv ho tsuas tuaj xa dees xim thaum uas nej ho tsuas tau cov roo vas ntawd nyob rau hauv peb lub ngas tau. Yog hais tias leej twg ho tsuas tuaj tsis tau li, cov npam nej fam rau nej cov tib neeg tuaj, los yog hais tias cov uas khoom roo vas thwj thuaj pais xws li klwj ntshab fais fab mus rau kub, mus rau uas cov khoom roo vas thwj thuaj pais, cov no nej yuav tsum fam nej cov npam rau nej cov phub nam los yog nej cov kwv tij tuaj nyob rau hauv ngas es lawv xa dees xim thiaj li yuav tau txais khoom roo vas. Tiam sis yog hais tias ho tsuas hais txog rau ntawm cov khoom roo vas yaim los yog cov khoom roo vas loj xws li tsheb mos tau xais mus rau tsheb loj los yog tsheb lob keem ntawd, txawm nej tsis tuaj koom peb lub ngas, nej yuav nyob rau nej lub teb chaws, nej yuav nyob rau hauv nej tsev xwb, nej saib hauv online koom rau hauv online xwb los yog hais tias ho tsuas rho tau nej lub npe, ces nej xav maj tau txais xim uas tau khoom roo vas xws li tsheb mos tau xais mus rau tsheb loj ntawd tau ib yam li thiab tau huv si li. Yog li ntawd leej twg uas nej ho tsuas xav los nrog peb lub roo vas los yog tuaj koom peb lub ngas, nej xav maj tiv toj yuav peb cov npam tau nyob rau ntawm peb cov tswv cuab All Love txhua leej txhua tus nyob rau sab Thaib teb thiab txawv teb chaws tau txhua txhua leej. Ntawm peb cov npam ntawd ib daim npam yog 1000 npaj. Ntawm ib daim npam 1000 npaj ntawd nej haj tseem tau txais ib pob xim khav los yog ib kloos npai OC. Nej xav maj muab pauv ua npai OC, All Love Plus los yog M8 tau tag nrho nyob rau ntawm nej nyiam seb nej yuav xaiv yam twg. Ntawm cov khoom uas nej yuav cov npam ntawd peb yuav xa dawb ntawm peb sab Thaib teb thoob plaws sab Thaib teb xa dawb xwb. Nyob rau sab Nplog teb peb xa dawb txog rau ntawm cov xus SC. Ho yog nyob rau sab Nyab Laj peb ho tsuas xa dawb txog rau ntawm peb lub npaum li xam loj nyob rau sab Nyab Laj, es nej tuaj nqe xa ntawm peb lub npaum li xam loj txog ntawm nej xwb. Vim li ntawd thiaj li los tshaj tawm rau cov phooj ywg thiab cov thawj coj All Love mus rau cov niam cov txiv phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws uas nej ho tsuas xom cai los koom peb lub ngas thiab nej ho tsuas xom cai los nrog peb lub roo vas, nej xav maj maj yuav npam tau rau ntawm peb cov tswv cuab All Love. Maj maj na, tsam ib pliag cov npam tag los peb muaj cov moov txeev kam os. Vam thiab cia siab hais tias yuav tau ntsib phooj ywg thiab cov tswv cuab All Love mus rau cov niam cov txiv phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws uas nej muaj qhov xom cai tuaj koom peb lub ngas. Sib ntsib nej nyob rau pem peb lub ngas Coob Vas Tsheej Rais vas thib 4 lub 12 hlis xyoo 2565. Ua tsaug ntau, nyob zoo.